Sôm học con trai bà good morning xuống đây guru đẹp guru bà phụng cho tôi học kia đại học trong thập bây giờ bật đi bà sống bài chi tế bà từ lìa bà chẳng gặp sôm xóa cung bà là guru đẹp guru xa xong thập hiệp chi được học chi được học kia đại bà này chơi chơi luôn được không cao một thi bật đại xong thập hiệp bây giờ này bật đi cho nên một lần chặt đam được cao một thi của sôm rồi chơi nhỏ thì thầy vui tôi càng rộp tại càng sắp vào đất luôn phục này mà đai mua được bao nhiêu đôi tỏ tầng và chơi chất chân chị in chăm phu niêm kệ trong bê rô xong an ừ cái chồng mày xế nó bị sạch trả cửu xá 4. 천일국 주인 우리 가정은 참 사랑을 chăm chị중심하고 하늘 부모님의 창조 이상인 천주 대가족을 형성하여 자유와 평화와 통일과 행복의 세계를 완성할 것을 맹세하나이다. ពីសច្ចាគ្រួសារលេខ4គ្រួសាររបស់យើងជាម្ចាស់នៃជុននេះគូសច្ចាថាត្រូវតែកសាងគ្រួសារសកលលោកនៅជុំវិញឋានសួគ៌និងផែនដីដែលជាដើមគតិនៃការបង្កើតរបស់ពុកម្ដាយឋានសួគ៌និងធ្វើឲ្យសក្ដិពិភពលោកនៃសេរីភាពសន្តិភាពសាមគ្គីភាពនិងសុភមង្គលដែលផ្អែកលើសេចក្តីស្រឡាញ់ពិតសូមអរគុណច្រើនសូមចូលរួមបួងសួងបកកម្មវិធីជាមួយខ្ញុំបងប្អូននេះសូមគ្រប់ពុកម្ដាយឋានសួគ៌សូមគ្រប់ពុកម្ដាយពិតជាទីរំលីថ្ងៃនេះយើងបានក្រោកពីព្រលឹមដើម្បីចូលរួមនៅស្រស់ស្រូបអាហារផ្នែកស្មារតីដែលជាការអានដូចជាការចែករំលែកពីសំណាក់ថ្នាក់ដឹកនាំបងប្អូនប្រជាជនទាំងអស់គ្នានៅវេលាថ្ងៃនេះហើយក៏សូមយើងឪពុកម្ដាយថាសួរពុកម្ដាយពិតចូលរួមជាមួយនឹងពួកកូនទាំងអស់គ្នាផងដែរពីព្រោះមានតែការជួបជុំការចែករំលែកការផ្តល់នូវសេចក្តីស្រឡាញ់ទេដែលយើងអាចធ្វើការបង្កើតនូវទំនាក់ទំនងយ៉ាងល្អប្រសើរនិងប្រកបដោយសុខក៏ដុំរមនារវាងបងប្អូនប្រុសស្រីក៏ដូចជារវាងក្រុមគ្រួសាររបស់យើងទាំងមូលផងដែរពួកដែរតែសួរពីពិតសូមធ្វើការបួងសួងដល់កិច្ចការងាររបស់យើងដែលថ្នាក់ដឹកនាំរបស់យើងកំពុងតែមានយុទ្ធការធ្វើចុះបំពេញបេសកកម្មតាមបណ្ដាស្រុកខេត្តទាំងអស់នៃកិច្ចការងាររបស់យើងសូមអរប្រកបបានផ្លែផ្កាយ៉ាងលូតដែរពួកដែរសួរពីពិតសូមអរគុណសម្រាប់ការថែទាំសូមអរគុណសម្រាប់ការជួយណែនាំដឹកនាំតាមផ្លូវអាយស្គមថាតាមរយៈនៃការចូលរួមតាមរយៈនៃការចែករំលែកនេះយើងនឹងអាចក្លាយទៅជាផ្នែកមួយក្នុងការបង្កើតសុខសន្តិភាពនៅក្នុងតំបន់ក៏ដូចជានៅក្នុងលោកវិញផងដែរសូមអរគុណទាំងនេះក៏តំណាងឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំបងប្អូនអរគុណនៅទីនេះសូមរីករាយថ្វាយជូនពុកម្ដាយថាសួរពុកនាងពុកម្ដាយពិតអាជូបាទសូមអរគុណច្រើនបាទថ្មីបងទៀតអរុនសុស្ដីបាទគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាបាទសូមស្វាគមន៍កម្មការនៅបណ្ដាញសន្តិភាពរបស់យើងនាវេលាព្រឹកនេះហើយនៅក្នុងសប្ដាហ៍នេះយើងក៏មាននៅការជួបជុំរួមពីសំណាក់គ្រូសាសន្តិភាពរបស់យើងពីប្រទេសអូស្ត្រាលីពីប្រទេសជប៉ុនកូរ៉េផងដែរហើយក៏មានវត្តមានរបស់លោកហាជីវិសៃតូបាទនាយកអង្គការ GPS ប្រចាំតំបន់ឥណ្ឌូចិនបាទលោកគ្រូថូប៊ុនរ៉េតនិងភរិយាបាទលោកគ្រូទូសុខានិងលោកលោកស្រីជាច្រើនរូបទៀតបាទដូចជាលោកសុធីជាដើមបាទដែលបានអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងនាវេលាព្រឹកនេះបាទដូច្នេះដើម្បីកុំឲ្យខាត់ពេលយូរអនុញ្ញាតខ្ញុំបាទសូមធ្វើការគោរពអញ្ជើញវិក្កាមិនរបស់យើងបាទលោកគ្រូហ៊ុនហេនយុវអង្ការ UPS ប្រចាំភូមិភាគបាត់ដំបងដើម្បីធ្វើបទបង្ហាញនាវេលាព្រឹកនេះបាទសូមគោរពអញ្ជើញបាទបាទសូមអរគុណអរគុណច្រើនអ៊ំស៊ីបាទសូមបាទគ្រប់ជ្រាបសួរដល់កងគុសាសន្តិភាពមកលោកស្រីអ្នកនាំបាទកំពុងជួយចូលរួមក្នុងកម្មវិធីនេះអញ្ចឹងយើងនឹងចូលនៅប្រធានបទគុសាអំពីគោលការណ៍ Table for Divine Principle ហើយយើងលើកឡើងអំពីចំណងជើងទំនាក់ទំនងរវាងឪពុកម្ដាយឋានសួគ៌និងសកលលោកអញ្ចឹងតពុតប្រធានបទនេះគឺជាការបង្រៀនដ៏អស្ចារ្យរបស់លោកពុកមូនតែលោកបានបង្ហាញឲ្យយើងដឹងថាតើទំនាក់ទំនងរវាងពុកដាក់ឋានសួគ៌ឬយើងលើកឡើងថាជាព្រះនេះ
chúng tôi sẽ khó lớn cứ miên tầm nét tầm nô như đòi tầm biết mất bà tầm bây giờ dù như ai chưa rùm mơ đọc như bà chẳng lúc lăng thà dù sự khai lưu thà nó không nông tầm nét tầm viên bà thàn su nó sẽ có lúc ai cho bàn sự khai giảm được chứ nè bà thư có bà thàn su chỉ đây cú để dương mơ mình khơi nhỉ hay nông sự coi lúc tạm bút cứ chỉ đại cu chết đại nó bỏ trùng chứ anh là lao tam cô cả này cả bằng cả lẽ là nạ thuê nó bỏ bè nó cứ ba bằng hai nhưng thì ông trung chỉ là một trụ chỉ rú có rú hiếp tài chết tầm nang lấy đầy bất nông cả bằng cả coi lúc này và chứ nó không nông chuẩn bị ní dương ai chuẩn kê khơi thà nè mà đại bất cứ có bàn tay tại nước lang thang dương sọc thay thì dương cầm bông từ luôn nấu không nông giúp cả sao mày vậy và chân nè mà đại biểu sai dương cầm bông nấu không nông mà giúp cả sao mày muối để miên nấu bị hao thà chưa muối nâng côn xây thèm nè nó bỏ bụng lại thành su bỏ bụng lại thành su như ai chân lúc bây giờ dương cầm lấy mưa khơi ở quay là nói chung quanh tương dương ý dân khơi tha cứ chi với quê đà cũng là thằng xu nó cứ bằng ca mọc sầm rạp ở một xuyên nó và lúc bằng ca mọc nó cứ đồng bay bằng ca đói bé đôn chiều cũng lại thèm bà bạn chẳng hãy bạn chỉ dương thua ở quê mũi trong viên ca dục chất tục đặc và tăng vi ca luôn nâu ở miền sọ phong là phép xa và nơi chung quanh thôn dương ở bên miền sập hiệp sọt sạt đói sạt đôi không đun chất thiên này dương trọng bàn thành và những đôi chìa cùng lại thành xú lúc mà cả mọi đời ở bị đun chất đột lắm miền nâu và nhà tập đo sắp đây giờ lành mà coi sọt con lô cũng tạm dạ áo ấy để lúc sầm may khơi trọng bàn và những mình nước chia được dương ở khnết cứ sầm may đôi khi này ta sầm may thì ta được biết luôn lâu được bao dương trong ao luôn dương nó luôn lâu đòi sros art được việc mấy hay trong ao câu được bao dương được cru sa được bao dương nó luôn lâu đòi sros art được mấy cứ clip đôi chia à với đại chia connection được viên dương thì mới được một cục lại thành su chẳng lại những viên là lẽ cả được mình và chẳng hay hai cái bàn chia miên miên lặng lặng được nhất là sao tay miên tụm đẹp tụm nón rồi viên pre nâng sọc cò lùn cứ sọc điên khi tụm tụm một rồi viên thom một chiếc hàng nón nâng tụm rung hàng cả viên cứ chia tụm đẹp tụm nón tụm viên tụm một rồi viên lặng lặng thui cứ hàng nón nâng hàng cả chia nhà ta hai nâng miên phò miên sai về chó nâng miên sai về đề và miên đây khu của thiên nâng miên và đây cũng cảm thụ và nó cứ như thay như tôi khi miên lại cái đại đôi chia bờ mà đôi chia mà đôi kính miên lại cái đại chia bờ rõ phong miên lại cái đại chia sợi dây phong mà đấy và hay sợi dây hay nâng bờ rõ miên lại cái đại khó khăn như men hàng không nâng hàng cao men bờ rõ sợi dây men té vì như anh dừa khi mà tôi nhầm mỏ và chứng miên lại cái đại giang dinh dần và đôi khi tam viên miên lạc nát khó khăn nhất tam bất vì mình ai cắt bắt đại bị khi bàn thì và dân dân cùng ăn chết cùng tôi chết cùng khăn kia nó về để kia miên sẽ lạc nát khó bị dường và dân mười dân kết bị bờ rót trong sợi trái cứ khó khăn nhất mình tên rồi ấy và ở đây một vốn cứ khó khăn nhất mình tên bắt đấy mình ai cắt bắt đại khi bàn thì và và phúc bọn ai dù mùi nâng côn cứ chia tầm nhạc tầm nón mình ai cắt lại cái bàn thì inseparable relationship thế này và thế dù ta khó khăn đi vẫn chỉ khó khăn đi mà và thế chia tầm nhạc tầm nón mình ai cắt lại cái bàn và như thế cứ chia ở đây là ca cụ và riêng lời cô ca tìm thức đại mê thà bờ dưng rốt tầm nhạc ru muối cứ ở đây quay được có cứ bằng ca thái cứ trong ao miên ca bằng rung riêng khai tới kia thể mùi become one tại phần lòng chín chín đi cứ chia cô ca trong cào và đôi chiều rót hai ba phong phư cô ca
away mũi đã ở mà ăn ở quát làm bây ấy là mấy ông chim rót rót thai quá nó khai cho dư tài mùi thì mùi cái niệm và một rút mùi rút cái tài mùi và chẳng cứ trong cái đó cứ cô đau tài mùi cho mùi cái niệm và chẳng bây chì cổ rê thằng chơi nó cổ rê nó bông khó khí mến và tới cô đau của nó bỏ bạn nè mà lại bất bây giờ cả cam đôi chừng bóng cứ cho nói à quay về đâu chứ tại mùi cho nói cổ rê thằng chơi nó cổ rê bốn bị khăm hoàn đâu chứ tại mùi và chẳng bây giờ cả cam đôi bao dương chì ở đây dù quân nó cứ cho nói đại cu chỉ bên dưỡng tôi chỉ tài và dương chiều cùng một ai hai đừng cô nó như cho hỏi cô như miên à quay mũi nó cứ đốt dương tại mùi chẳng và chẳng hai bạn chỉ dương khơi nó bây giờ dương căn là sẽ lạnh cô dương kháng nó bây nè nó bây giờ dương khơi cô dương đôi dương và lại nằm ở chân mà tỏ tiết nó đo phim đây sẽ có luôn chứ nó phải đôi chứ như có miên miên nó đau phiêu mình mà nút miên lại cái nặng đôi chỉ bè đôi chỉ bè càng xuôi là xa tại trung chỉ đại cu vượt thiên đại khát trung ai khai chi tại mùi chiều mùi đại cu cầm một thuộc đại khát đó bọn trung tam diện à với tam diện sẽ đây lại đu hai chiều mùi hàng đại đại bè đại đại cu vượt thiên này ca cho sầm rong việc đại cu vượt thiên nâng đại kỳ nâng đại cu cả một tốt đại ca bằng cả đồ xiết đồ chi à đàn hơi khi đó với trong bàn hàng khoát không còn nai đây đây thằng lành đòi chưa chiến đấu đủ tiền và chứ à với chia cô ca này cứ lại và lại cứ lục lực lang ông vì đại cu của thiên đo lâu sẽ đây trở lại chứ cô ca này cứ trở lại cứ chỉ ca đo là ao chỉ muốn sân và chừng hai bạn chị cô ca nó sẽ lấy như than đâu quên đầy dương đo lấy sẽ lánh nút lấy sẽ lánh viên trong lọ mẫu mình và chứng minh đây tha dương cho tuần tí chia và thiên có đói dương mình ai cho ru này ai mà này chân dương ở quê quấy dương tàu ca ở biên xung bấy tệ prém cô lúc miền tây cu cầm thụ của bao lúc cứ chim mà đưa xịt lại và chính lúc mà ai Bruno và này ai bàn đi chứ mà đưa xịt cứ đôi kia cứ trâu tay bằng cát miền lâu krom bánh chay kia nó không cá của tôi có trâu ai dương ai bánh chay nó lẹ cả nạp đồ xa thì miền mà đưa dương miền chả rắc lẹ cả nạp xem xây kia chứng chứng bánh chay cá của tôi có trâu xem xây kia và đâm bay ấy miền ca chốt sùng rong cái ní là bên nuông bằng lâu tầm này tầm đồ lo rồi viên cái ní và dương tàu thuộc về miền là bên miền đặc nặng miền ca tầm này tầm đồ luôn lo nâng phần xa và chân chia ca bất bộ lại thằng xú cho gì tùn thì chỉ đại cu của thiến nông ca đo đây là lạnh và chân của thiến tàu miền ta tụi tu của tàu nông ca đo lão chỉ muốn đó đại cu lấy cầm thuộc vào chứ và dân xong một tòa tiếp bé có ban bật tin đo và lúc nào này ca bằng ca đài trung ban pra nô pê đài trung ban bằng ca nô đàn được như đài và xa dương tụ tu ban ẩm nai này ca bằng ca một bì một đàn su dương có minh là tập hiệp nông ca bằng ca cùng pro sponsor bằng như đài nô pê đài là quay quay cũng giang các bạn là gì thà các bạn là gì lần thứ đôi chỉ bè nút mà nút ai cho nông tuần thì nông tì trăng lấy ca mà ca và chân dương đăng thạc luôn dương có minh tuần thì và chia kia rồi dương có chia creator buổi này dương có minh tuần thì chỉ nhận bằng ca buổi này chân hai bạn thì dương lộ phục bật lộ lang thang dương dương tuần thì đôi true parents hai dân của tư minh tuân chỉ đối true teacher hai đối true owner này và chẳng phụ lại bất cru bất nâng lại thì chìm chặt bất chẳng hai bạn chúng tôi chôn tuân tí đô chia phụ lại thành xuống như này chẳng hai bạn chỉ không cô ca đồng bồn nay sẽ ở đây giờ lánh cứ chỉ ca và đó là ở xa thì dương cho chôn tuần thì chỉ vùng lại thành xuống chân dương trâu ta chi của đại miên lâu
ca bỏ lỡ quỳ luôn ca bỏ lỡ nước mi đi thầm mình mi này ra cứ chỉ ca lẹ bỏ và ca lẹ bỏ và sẽ đi sẽ lại bứt trâu ca lẹ bỏ và hơi hai đầu với ban gì dưng trâu ca lẹ bỏ và dân bị từ xa đấy ra để dương khơi thà sung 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 cùng phải dọn bón dương nhi mưa lên và dịch đây sẽ lành phất miền đây thà giving first và ca đó là mình cho dịch đây là nhập phất và the unprincipled love miền này mình và dịch đây là phất cứ dương the two sẵn và ao sẵn và năng hà sẽ là phất và take first và chân sẽ đây nhi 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 dừng nhi mưa lên và chân hai nâu bê đề câu ca này đây sẽ là đo một phim đây là con lũ đi ai cao lạc mán đồn tu ta thì dừng dùl và ông bi tu đi tì mà câu ca này sẽ đây là vật đi tay tay thua ca phút đuôi đau một ca đó là một hơi câu ca này sẽ đây là những ai dùng tàu apply cúp tì cái này thì có nhiều tụi anh ở bọn bạn cúp tì lại nhiều con đường xa như cái đây nó không sống cung cái đây nó bị phúc luôn cái đây cứ dương ai dục cô ca này bị tầm nhẹ tầm nô rồi biên sẽ lấy lại nhé nó tụi anh ở bọn và như hai vì chỉ nó bị đài dương át vọt nâu cô ca này sẽ lấy lại bất ca giving first nâng môn ba này cứ bế nụ dương nâng miền và tây bắc dương miền ca ăn hoạt lũ lo và dương vùng riêng tiết và dân sẽ cam một phim này ca đo lao người cứu vô cứ viêm viên lại cả nè từ bốn lá với tôi mến còn tai viên ông cổ đi thùng tàu và chấn bờ gì vì nó không dương ai ăn hoạt bài được bán cứ thua miền tầm đẹp nó lo rồi viêm mình luôn nhận để chức thang như ở đây và miền đẹp nó càng là lo và xả chấn ca dương chẳng hai bạn dừng tàu nào mà ná dừng xuống luôn ai dừng we ask wherever we go we ask ourselves dừng cứ chia giving tithe or receive tithe dừng cứ chia nhẹ đẹp đo lão rứ coi dừng chia nhẹ đẹp vừa dồn và dừng chia prophet này nè đo lại kế rứ coi dừng chia prophet này nè từ vừa dồn và chẳng hai nó quên là dừng ở thì họ là đó nông lý được được đâu được gì dương nhà đại miếng thẻ gì spa mấy đây đây phun chứ ta dương gì đấy đưa cái chiều phun ấy dương xuống này ta dương chia nẹp đo lão rứa co chỉ nẹp từ rồi và ta dương chỉ nẹp đo lão xây dựng lại được căn đầy cù dưới rứa co dương chăm được tu xây dựng lại mình và chắc bờ sông gì dương chia nẹp đại chăm từ tu này dịch đây là lãnh nước tìm lại tầm nô rồi viên đầy cù dưỡng người ta thòm thòi và yeah. Và ta bất sinh dương thế này dương chuyện đầy cù ta đẹp đó là ai muốn rồi càng đầy cù bồi dưỡng nước dịch đây là lãnh thì mình càng growing up và mình càng luôn luôn tầm mục và như hai cái chìa và chẳng đôi khi này bởi dương chìa bồ rọt khăn ông bồ khăn ông có tê mùi đại minh bồ rọt sắp tay chi nhẹ đại phật đạo ai bật tên núp núp sẽ là cách nâng mi ca đi chùm rán ăn vọt lưu lọt ba lọ và xa và dân bị cốt bị pro sắp tay chi bồ rọt chi nhẹ phật đạo và dân cứ chi ở cha mà thế và dân nâu về đại dương chi nhẹ đại cho nó tuân đi chi nhẹ phật đạo ai muốn núp ở quay quay nâng mi ca như nào tất cả sân bờ và tê muối bô pin để đòi thì chi bọt để xuất tay chỉ lệ trăm đầu tuấn nước và tê nước nông mi ca lại cho lâu này xịt cái dạng lặng là và chân tina cái lai na và sân gì miên xuất tay chi một cô là miên ca bỏ lỡ nước nông nông tầm nhẹ tầm nón có ló nông nông cũng rất cru xa có miên ca điểm rát nông nông cũng rất sống cung của mình cả đi bán nông nông bật tết của mình sẽ cái gì điểm rát nông nông bị phục lô của mình à rây thoa là o và xa bộ phim nhà đòi cạp là lão nếu cái chuyện đó một phim nay sạc con lô đại lô đại là ở bụng ai tham xu
lúc mình cạn láng đang bay ói mình đúng đấy cứ từ tu qua làm pi tu đi chi và thiên nâng cam và thùng nó bao giờ à chẳng mình đúng cho tu đi đi tăng đố chỉ bèn viên tu đi nông cá đỏ lòi tôi cắn mình lúc xuyên trọc một bánh đồng khiếp đi gì và chẳng cả nam mình lúc miền nơi sẽ đi bụng lại tham su được của bèn có miền nấu return joy tất cả bèn miền sẽ đi gì đôi khi nghĩ chẳng đại và chẳng cứ ni hai cái gì ở tận này nấy có đỏ khiếp nơi cả sẽ còn lộ và chẳng dừng một tỏ tiếp bèn chi về cha miền khiếp lịch lộ hơi dừng trong trap tam prechisda và trung chỉ nét miên chấm nét đằng nâng ẩm nai thông thế nhé. Hai tròn hai gọi tròn khai chỉ nét miên chấm nét đằng phu phu nâng ẩm nai đối trung đài bé cứ tại mùi hai dương gọi tròn miên là cái tại mùi đài ní cứ chỉ phim sợ điên nia đầu dương dương chấm bộ đường trung ba đôi chân này ta quay tới chi chấm nét lấy phim đôi chân nia đài ព្រះរាជរីបំផុតលើសពីភាពអស្ចារភាពលេចធ្លោឬតែរឿងភាពតែមួយគាត់រាជរីបំផុតនៅពេលដែលយើងមានលក្ខណៈដូចគ្នាដោយសេចក្តីស្រឡាញ់ដូច្នេះសេចក្តីស្រឡាញ់ជាកន្លែងដែលយើងមានលក្ខណៈដូចគ្នាមួយព្រះដូច្នេះបើទោះបីយើងមានយើងអាចបាត់បង់អ្វីៗទាំងអស់ក៏ដោយបើយើងស្រដៀងដូចគ្នានៃសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ទ្រង់ away way nó đào tam dương cướp ti cần lại để dương tàu chứ chia cắt vật và bởi dương trong ở dương miền đâu ra ta rồi gì lẽ nè phục vụ đôi cho phụ đài clip đôi chia phụ đài dương chẳng đài và chẳng phải là dương kết âm pi pre cứ dương dương pha pre cứ chụp phụ đài mình ăn tiếp đỏ trà và chẳng cứ dương tam phất miền bờ sông dị dương thôi ở quay mùi ở miền bèn miền đâu sực đầy dễ bèn đi đi tài và dương thôi ở rừng ở cỏ cỏ bèn miền đầy tụt sọc và chân hai bàn chìa dương cứ miền lẹ cả nạc đôi chìa trông chân này và chân dương bê đầy dương miền cốn chẳng mày dương trong ở cồn dương cầu dương an dương rồi có smile chứ rồi giờ mình thịt bứt ở bụng mà đái bé đồ bụng đái cho ngồi cốm rồi sáu chiếc bụng mà đái bà con bà sân chị ở bụng mà đái yên tâm bà đúc cho ngồi cốm riêng đọc bà nhà bắt bà con riêng bà bụng mà đái yên tâm bà nhà bắt cho cốm riêng đó anh đúng rất rưu có bình đất bà bụng mà đái mà mang riêng thế cho ngồi cốm là gì là trẻ trước bé đồ mà bụng mà đái cứ trong ở con mà ha không có chương phụ đại diện và rất đôi khi pre cứ chỉ pre đỏ cha rồi đó pre sẽ là anh mình nuôi chết pre trong ở mình nuôi nó cứ khai chi mình chắc với à na chắc đỏ cha đỏ không phu chỉ sạch chỉ mà chắc sạch tây chỉ pre ha sạch đỏ cha lơ pre thời tiết ní chỉ bé đố nay nè sẽ là anh gì và nét sẽ là anh dưỡng cứ cho dưỡng phung phu chiên quả và với bệnh sẽ là anh mình bệnh cho ai mình xuyên phung phu ớt cha bờ đôi thả lâu trông ớt cha của mình rất ná cứ cho ai mình xuyên ớt cha của mình rất nặng lớn hơn đầu tiên và chẳng hạn bạn chỉ có lấy à so bò của hôm này lấy bò của hôm của thả bệnh rì rì bổng phốt nâu phê đề dưỡng mình lại cả nặng đôi trông đôi xịt đầy sẽ lành và dân mê tha dương đôi có trọng lại nát đôi tha dương biên nâu sự đây sẽ lãnh tổ canh có sẽ lãnh dương dương sẽ lãnh cho canh nẹp xế đời miên bé đôn đôi cốt cứ có sẽ lãnh mà cứ chỉ lãnh đôi chân liền và chẳng hãy bữa dân chỉ nẹ lệnh dưới tháng chống biên chùm nư tật lưu phre chống chiếc bụng cô đề chong ai à sạc có lô rưu cổ bà tế khi nhóm rưu cổ xa khi nhóm ban dịch đây sốc rưu đi mình hãy dựa trong đó tới giờ lành căn nhận tế và chân kiếp lợp và dựa đôi khi thì vui nâng về này và đôi khi này hãy dừng cho bác nó ca đại dương
riêng đồng pi pi prất ní cứ riêng đồng bay đo đây là lãnh tập căn cho tới và dân dân mình ai miên chùm nư từ lơ pre ban thế đò rạp na dân mình ai sẽ lãnh mất khẽ mình ai sẽ lãnh giật trâu và dân bà dân dân trâu riêng đồng pi cả đo đây là lãnh tập căn cho tới và dân lọt lưới còn là đưa thà pe lá mình nuôi dân còn là khơi mục nền nam này sọp kịp liềm đòi mình miên hại phò và chân hai bàn chì dương tàu ca bận đốt đốt hạt clean up nấu sợi dây lạnh chỉ tràn với bộ sợi dây lạnh nhấn vía sợi đi vía sợi đi những việc đôi khi chỉ mùi nắng sợi dây lạnh robot press tột một cành chuyện và để đôi khi chân này thì và một tòa tiết và tu sửa lại mây để tô nung thuộc sọ già dưới một bàn đằng thà quay quay thằng o đại nơi chu vinh dương tiền đầu thảm su đầu đầu lục hải đấy thì cứ miên ác kịp hiếp chỉ ru cai tại mùi nục nông dịch đây sẽ lái nhập bọc ra thì rồi xong bạn nẹt cho tục nông tham su ác cầm bằng nẹt nông tục tu score thà cô ca nên sẽ còn lục miên nục nông cọc sạch thì mùi đồng mùi nẹt đừng khơi xong bây tại nục nông à tôm tại mùi này cọc sạch cho khăn liền tại mình ai tại mình chơi riêng suốt nên sẽ còn lục tụ bây chỉ dương hai chi mình dùn cho bác hàm phì vi của nó cô dương mình ai phải để xài bàn đại thàng ác tiếp hiếp được ốc bàn đa một phì cầm lăng cả lăng đồ sốc mạng bà chẳng hãi dương ai vô thàng bà phúc đại thàng xuống trong bằng hai nhưng đâu sẽ đây sẽ lành bà quả đắng ưu tam dạy ca bằng cá hỏi trung trong ai sẽ có lưu đi phô vinh cái đó sẽ đây sẽ lành bất tam dạy phô ca này ca bằng cá lạc là thủy bà đưa cho nét chất nâng cái và bộ nâng đó hàng khăn nông nâng hàng kéo hay nó có để dương dô bị cô ca này cam cả nút dương nâng phương oi dương viên ca phụ riêng thật căn một thuốc sống giang chỉ cho nó thiết là dương ai dô lúc hàng và hai bê đề nó bê lúc hai bàn phương oi dương dô lùm bi vào sẽ đây là lành nó bọc bê đại bằng ca mọc và chân cư dương ai nhận luộc phục lại bất cứ non dương ở miền tận đất non đỏ lọ và xá không niêm chỉ khôn khốn để dương tay tại thưa dòng mắt khai chỉ khôn cắt từ nhú từ lóc tấu đó ở sự đây là anh được cần phía bên dưới được cần phục lại từ lóc từ bình và ni hai cứ chia à vay mua để dương ban khơi nó không đang là à vay để nó chụp bình phun dương ít cứ viêm miên ăn từ biểu lá đã bay đo khi đi đi mọi người mình và chẳng nâu khăn ông molecule miên ạ tố hai nâu khăn ông ạ tố miên thiếp ạ tốt tốt và ta xung bay tại ăn ở thiết tiền lúc cứ có cả là mình đòi đòi miên mình sẽ cả thì phụ kê nâu mùi mùi miên mình sẽ cả nâng vô mùi non chạy lẹ được cho nên như ai mình chạy bàn thả mình nút để miên để miên sạp được óc bằng cả một ta mình dẫn để khoa đòi bằng cọp đòi sự đây là như bằng trống hay bất kỳ chỉ chuộc nâng đun chật vào trống và chính những tâm chúng ta đặt xâm rạp cả rip chom nâu à quay mùi ở bàn sốt ăn đòi đun chật đôi chỉ theo sầm bay mà dương này dương gặp bông từ hồn đó nó bằng cọp đòi phim sốt ăn bị thuốc tiếp chọn cho nguyên năng sức đây sẽ lành và bỏ bụng lại thành xu đại bằng cả một số chuyện thì bỏ và chẳng sầm áp càng kéo chỉ đứng mũi hay external vì chỉ đứng mũi hay tại càng nóng vì chỉ đứng mũi chậm mà chả và bị pru ấy bị pru cái này dương nhiên đâu chả rắc lẽ cả nạn mùi này cả đỏ lòi này sẽ sẽ lành hai bữa sinh dương mình dương minh chả rắc lẽ cả nạn càng nóng bài bạc mà này dũng núp bộc lộ luôn dưới này nhưng bất kỳ bẩm plan đâu chả rắc lẽ cả nạn bây giờ destroy our character nó bây giờ dưới đó là lâu sự đây là lành ắt suy chìm đâu chúng mình đun chất nó bọc cũng lại thành su hàng không để cho lúc chọn màn đấy thì bờ sân dưới nó không cú xa với cứ như vậy nó bây giờ dưới miền đâu đun chất à thà này dũng miền này dưới bẩm plan đâu tìm nẹt tầm nổ you destroy our relationship mà nó bất ngờ nó cú xa vậy đó và hãy chúc bữa đun chất atma này dùng nó không sống cung vĩnh vì mình
crom át man yum tiếng lái cứ bấm plan nó sẽ được cách còn bỏ chìm mình chẳng bởi dừng khơi nhé bà miền này để trâu ban thì học đoàn chỉ tổ chỉ tràn sầm rập à phía át man yum luôn luôn chụp luôn này chứ view bấm plan thúc bà mền miền thay dừng bục là bục gol là miền trở lại là át man yum mền miền slap luôn này thì cứ bấm plan tăng từ luôn ai phó bấm plan kêu xa phó bấm plan sẽ được cách bỏ chìm phó bởi vì biết nó một tê móng cứ bấm plan nó ca bị bỏ đó bỏ nó thay qua tiền và à và bởi vì biết sự có luôn trong đó phim atma là dùng nước bấm plan ở rây thò đó là khúc luôn tiền và chẳng hai ban chia vì mình tìm lại tầm đồ này và đầu viên đã đun chất và bất để cho mình đun chất đó bỏ cũng lại thành xuống chẳng hai ban chia dương trâu tàu vô thà bia ca thua oi đặt ngài dừng separate cho mùi nâng the heart of God chẳng biết thua oi dừng tàu dìa heart of Satan đấy đúng chất bọ xa tăng dùng plan và dịch đây là khó đoán dùng plan nó xuống cùng dừng và chẳng hai bạn đúng chất nó bọ cũng lại thành xuống cứ chỉ đúng chất này đo oi nó dịch đây sẽ lại và xong rập bất thuộc sọc giả nông sống cung nông bục cung lúc nãy nông cung xa nông sống cung nông bục nông là chân sống ọc quân sống mình chọc tại tầm đêm mà ba sống ọc quân chá bạc dù hợp thế là bạn bật hai người về liên đi bà để phụ huynh tận đời ạ thần này cái đôi chìa ca ông rung giảng tràn để chỉ mê riêng bỏ lục phục này một bà sông tẹt đây chung lộ khuôn hên mùi bạc bà sông mà cuốn bà đây là cũng như một ọc lý hồi tôi có bị bàn đáp của đôi dương thưa cả an của đôi dương sắc ta từ lư ở vây đây chỉ cả thuộc bật bằng hai nhịp liệt được đi không thà lục này cứu ọc lý bà mình ai miên nâu chỉ nạp vào bằng thaym có đôi chia ai reflect nâu ở vây đây là luôn từ tù bàn ông vì vì riêng bọn chơi niệm lý phật thầy này vì thế này chưa đồng bông đi bà nhưng đó là tập hiệp chung hàng dù vậy chân bọn chơi muốn bà chẳng ở xong chơi cả nhà này cũng chia sổ phê cũng bằng hát cái lá tập hiệp một đô bởi trăm thẹt cầm bọt bà đồng bây thưa ca reflection chạy đây bật đi bà xong chơi mà con đó là để xung đột một cảm thấy trên băng sông good morning từ đó là crew một số em có đây chơi sumatra để nơi tam bà đà bà tê xem xem hay nâng ở sumatra để nơi khmai hôm nay anh ấy nhân viên ở các ban cho room chai em lấy là con cảm thấy cho mùi nâng ở sumatra để miền miền cà rì miền chapon châu đài chẳng ở miền ban chập răng chìm nổi mũi đây là hen ban gì tham ở tuần tiệt bỏ bể cứ đào đây sẽ lại thực cảnh mình đục hơi mình đục dân ở miền tuần tiệt đôi chìm mũi nặng bể chẳng bên đây thay dân nặng bể cứ chìm nửa tầm mũi chẳng tuần tiệt cứ tầm mũi thì chẳng dân miền tuần tiệt này cái đào sầm lại ở đào nơi đây sẽ lại nhau từ kỳ môn chẳng lại chìm nổi nắng nhâm cất tha viện đôi tình năng ở tông nghi mật đô đài vui nhâm cà vi môn cà vi môn nhâm chỉ sợ nhâm ở tân ban khai chỉ kêu để biến địa tỷ với nó pe đài nhâm có phong tập hát chân tới kêu bài hát ban nhâm có cất tai nhận giấy đó hai đoạn thiệt tha cất chỉ kêu mền và tai cất cho ngồi dưỡng che hay có miên smart phim khang những còn chẳng cứ chỉ cao đó là nơi đây sẽ lại mùi đá là đây sẽ lại mùi nắng cứ quạt trong đó là do người che trên quạt hay miên sự mà tập tiếp căn ta lo trên quạt cứ quạt bằng riêng dương linh mỏng chẳng cái lại nắng vì muốn nhom chỉ sợ nhom mà toàn vô lì và ta lỡ nhom phải chỉ cứu thì nhom ban vô là về để dương miên sợ tràn về dương miên sự mà chắc ca để nó cầm một bàn bón dương để có chăm từ tua để gì
trong ban ở với bị dương chứ quát ở trong ban ấy chán thì cái trong ở dương đó là cái slang đôi chị cái cho tục đại một quát đôi chị con sơ đại của con sơ về thì dương bờ riêng đó vô cho tục đại cứ quát trong đàm ở sạp hay có quát mình làm đáp nhiệm màu đầm đồng và tay bà sân thì dương bờ riêng tay và tay dương bà thẩm đá lên quát cho sơ chìa đau rồi chạp rõm để lưu quát về đây quát hát cứ đôi khi chừng này cứ gật ở sơ miên chúng ta bỏ rõm ấy cho mùi nâng dương mà nì dương nông nìm khi nhóm chỉ cử ở lớn nì khi nhóm ăn vô tha ở ca ai nơi sẽ lại anh ta càng sơ đại sống khăn phát cư từ bốn người dân trâu vô cho tục đại mùi quạt môn sơ bố bí môn nhóm chỉ sơ khi nhóm mặt đăng ý và tay lớn nhóm ăn đăng tha về thì dương vô cho tục đại mùi quạt quạt nâng chập đau mà ở bắt đoan từ lọc màu vịnh đôi chia ở logo này ở nhưng mà tụi logo kháng cáo à tên này bọn viết cái ca đó là ca tự tùy dụ dân chia được bốn môn được bốn cứ dân chỉ cứu dân trời đó là sơ sinh cái này chúng được nâng tìm môn nhà mặt đăng nghỉ nhằm tự tại đăng ở lời bê đi dân bắt đầu lại quát hai cứ dân nâng chập đam tự tùy bless màu với nhảy chân nó bê đẹp để dân tự tùy ban màu bánh cứ viên mình được smart đó ha quát bắt đầu được chất ở dân quát đó này đây sẽ là anh đôi chia gì tới gọn nguyên tùm lúc chất lơ dường bùi dương ban ở đó nơi cái sự lãnh ôi quạt môn chân quạt có ba phát đoàn màu bình đại hay là anh chuẩn nói nâng cứ đôi nơi khang ở trong cổ bốt cứ sơ miên trá này là về chân cứ dương lại phát đoàn ôi từng ở thế với tay nhóm ban chia diêm ở bây giờ tôi can kru kru đại quạt bởi riêng tôi can sơ bọn quạt nó khlập như mùi mùi cứ nhóm trong chia diêm ôi quạt ở trẻ phát đoàn cái sự lãnh ôi con sơ bọn quạt mùi mùi dương trâu miền chúng nào bà rong đôi chi đo này tất chất đo lo bỏ dơ nâng đo được cản sở nó bê đầy dương đo lo hai cứ dương nâng tựa ban với màu với nhảy cú sơ quạt miền tràn mến và tay dương chi dương đo lo quạt ở ban cực cực nè bùa tùm lúc chất hai nâng ở sẽ xe lãnh cứ mình nghĩ tựa ban màu vinh thì dương đo lo ban và tay dương mình nghĩ này tựa ban vinh nghĩ gì thì chân xem rap tôi nghĩ mà đô cơ rùn mùi mùi nhầm tay tại nay nôm qua thằng chi diêm cho tục lại cho mùi sơ đó sẽ gây lại nhảy qua trên này này sẽ gây lại chi bài bò rồi sọt rồi xung hợp trăng trên bị chật bùi dưỡng công ai sẽ gây lại mấy bà tay bởi nạ ai hay thầm đá thầm đá chân các đó sẽ gây lại tôi mình đồng mau hay cả bằng riêng đó cho tục đại sẽ đạp tôi nghĩ mà đô cứ sẽ đạp xong khăn cứ xong khăn phát xong rạp cừu mùi mùi cứ tuần tì món cốt cứ trâu tài đo nó sẽ sẵn đôi chung bởi riêng đâu cho tự đạo phát nâng cứ chung nội đa xong khăn phát để nhóm tài để nai non đó cừu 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 tự ngọt hay đôi nhóm sau tháng ngày cứ nhóm miên cừu nơi khăn cả đạp đai nhóm đầm bay ói quát bởi riêng tất cả sắp xìm xì đôi nhóm mình chăm bay lục bạ tì tì và tay nhóm con mình chọc trơm nâng đài của nhóm trơ ca bởi mốt đầm bay bất cả sự mặt phía thêm tiệt chẳng nhóm nâng chi diêm rồi chi tại anh tại nay non tại đó sự mặt chắc cay được à ở vô lòng pi ở tru phê rên ở vô lòng pi cả đó này sẽ sẽ lan ở vô lòng pi với tư này bục đại thanh sủ chẳng về được quạt vô lòng hai cứ quạt nâng bán đó mê riêng và tỏ tiết tất cả con sơ đồng bấy dân thua ca bởi sự mặt chắc được à ở vô lòng pi bục đại thanh sủ thêm tiệt chứ đi cứ chưa chuẩn nói tầm khan để nhóm tay để nai nom đó sợ rồi chỉ kêu kêu từng à nơi không club nó không hai cặp bột chẳng cả trai mình lấy bọn nhóm miền tây bên đằng tết xong mà con bà con chưa ăn bà là nhà chia sụp bay cho bán cho chạy đây và có số thu mọc áo sao tôm đấy là miền thao thà crom cang như chưa ăn bà chẳng phải gì muốn gọi là phơi bên chạy lấy đâu phải gì tao thà lấy cho bạn chẳng gì còn biết trong hàng nghìn quạt chân là lo đi chuyện sẽ đôi chỉ về xa nó còn có người một đô bởi dưới những viên instructor chẳng còn biết chúng nuôi cái instructor chân bà để thà chỉ senatica bỏ quạt bà để ai chui quạt nó cả bậc hạt bằng to bằng đọc sợ bằng to tiết chân bà chẳng số bằng quân chân bạn ở nhà chị quách chẳng ở bật to tiếng đi dương châu sắp nơi chân nắp rong rồi bỏ lại được nom của bà dương cả đôi chia
reflection bà nhóm bạn xong thực hành chơi bà lục kru hong vừa rẽ đây chỉ là đụng thiên cài lại ở rộng sọc sông lốt nên chia kru xa thiên kru xa xong hiếp sọc sông lốt bà xong rộng chơi lục kru bà Bà ông con ông si hay sau mai nhà cột nghiệp su lục kru lục địa dụng và tempi pi năng thân năng non chiết ăn trại chiết tặng o để miền bắc miền này cả phật này hay ông con sum rap mê riêng nó bảo lục kru hoạt hình ngày ní cơ tha miền chân áp rắm mình chia ra ăn thế để xa super chân chân lo mấy tên hay cả phật nhưng cất đôi sốp ấy đôi kia và đôi kia cứ cất tha miên cầm nát tha ở phòng đại than số quạt miên mầm non thì bôi cốt cứ trong ao thì phục lục thằng mồi nữa khai tới chia tới mồi khai tới chia tới mồi chẳng bên này dễ bị phục lục vì phải hai chia là vâng là với thông thiên và tại nhâm sông tiên vô màu ở lẽ khả nạ bài cổ xa cặp bất tứ bị phục lúc cá trên bị cổ xa được cái này chẳng ở bởi dương kết màu ở bài cổ xa mình cổ xa dương có miên lẽ khả nạ xây như kia đôi khi này đấy chẳng đọc bây ai khai tới chìm tại môi nó cứ trời ca sầm rộp sầm rộp chả ấn lẽ khả nạ xây như kia nó cứ rôi quan chùm phúc rôi quan lẽ khăn và những cái tha con đại chi nè đại minh cru xá vô hải phật tay và hai chia đôi sủng con đôi chết sủng pe cho giấy hai chia an toàn vô phật tay nhầm cái thả đăng mà chỉ nuồn ưu tiên họ đôi chia sủng con đây cả lo chẳng sủng con đây cũng lo chẳng ai đâu biết được luôn ai nhà toàn minh cru xá nấy và hai chia thật cất tha chụp rương mùi ná để khu này trong bà này chẳng nâng chỉ lẽ khăn ở trời này để chỉ lẽ khăn ở dương trời sống tốt đó còn tình bà nâng cứ chỉ lẽ khăn đại dương cất tha dương nâng đồng rơi đi hai mình đây tha dương ai kết ẩm bì rụt trong lôn bò qua này kết ẩm bì là tại chả ra kết ẩm bì chịu hiệp kết kết rồi quan vu kết rồi quan lẽ thành chắc là biết thưa bạn bằng hai mũi đây là nị dây ẩm bì chân nặng nặng cột nặng hay nị dây ẩm bì cột xa nặng đôi khi nia đầm rơi nia thưa giờ nãy đầm bay ơi ai nơi chỉ mũi nia bàn ai nơi chỉ mũi nia ba mùi dương thì phải đo lại quạt đôi khi đấy phải đo lại quạt đôi khi nè quạt là phải đo lại dương đôi khi nè phải đo lại ao từ vinh từ mỏ từ vinh từ mau tới viên đường khai thì chia sẽ cái đây sóc san thì phiệp sóc san thì phiệp à chẳng mình tha là viên ở đây của bốn ở bốc cốn trong cơ sở chỉ đôn chỉ ta đại nơi chỉ mùi kia thế cứ thử phơi cao bắt đầu ai bài nâng bắt đầu ai nơi ở vậy để dân trong ban đôi khi này chân dân trong ban ở vậy dân thử bắt đầu lại con đôi khi này đầm bay từ tu ban ở vậy ưu thế họ đôi nhẹ chất khang chẳng nhẹ chất khang chỉ mũi nhìn dưới có đôi khi này đấy rồi chân bị cru xa màn tích nhẹ chất khang chỉ mũi dưới bởi dân trong ai miên cái đây sau mũi quát dân thử bắt đầu ca tầm nhẹ tầm nôn ru ri đẹp tẹp bởi dân áp su quát su tha ta quát chlai mũi dương on quạt ở chơi mùa dương ngay ngay cối cũng quạt ở xuôi dương đây của dương ở xuôi quạt chẳng hết nè chẳng nít chia còn đại chỉ hai thao túi mùi đầm bay ơi ở tầm nẹt tầm nón ở viên trong cua sa mùi tới trong cua sa mùi tiên nè tầm nẹt tầm nón rồi hốt đó thông tủ lý đó bị phục lục đó bị phục lục đầm bay ở miền đây sập ở khai tới chia tới mùi nè bà tu giang đôi à lấy giờ mới phải chạy bằng hay đấy ban chia ở miền cream hay đấy ban chỉ miền chìm luôn lấy những kết mơ ở khán ông mà đang trên Facebook của màn ngày một đi quán đây cả lấy chọn lan là một tia một hàng có ca chia chìm luôn đây ní đây xa tay mình miền ca phải đào ải nên mình miền ca phải đào ải
bà sân thì quát ạ à, nó cru ai khnế bà hai chị áp miên ca vay tóc ca chluộc bà cây khnế tì đại xa tay mình miên ca bà đào ai như vậy bà đại xa tay mình miên ca bà đào ai bọn tôi bọn thông cặp khnế bà ca krong hai chluộc khnế bà cây khnế đại xa tay mình miên ca bà đào ai bà sân chỉ quát kết tha quát bà ca krong hai quát chui khnế rồi viên krong mui tờ krong mui chui khnế bán viên đừng đi chùm ràng nhóm mà lực thực chất ở trong dùng chân bằng cách trong bàn tay để quạt thời che bắt đầu ảo và quạt thời che bắt đầu ảo đôi đôi cả nhà sọc phê và cách trong tông kia mà đâu vậy chăng còn bằng cách trong hai quạt che bắt đầu ảo cái này là do tự sang nơi bị thi sang đấy bằng riêng bài mấy hát bài mấy làm bài ở xa lắm trong quạt riêng chùm ra hay là o chăng chăng cả bằng cách trong mình khó tế bàn tay ở vậy để khó cứ admin ca phát đào ai nè bà admin ca phát đào ai chẳng ở vị chia rương muối đây là đập bay ở khai thì chia tại muối cứ dương trăm bạch thở tại miên ca phát đào ai nếu từ vinh từ một nơi ở vậy để dương trăm ban bị kế dương thở phát đào ai kế đập bay từ tu dục vinh đập bay từ tu ban vinh nên đập bay từ tu ban vinh men hay dương tiếp tiếp thở tại ba này còn tái dương thở phát đào chỉnh dương tơi chập phát đào môn đam bay từ tuôn bàn và sân thì dương mình phát đam phát đào ao tế viên nâng mình ai từ tuôn bàn viên ai nâng mình men chia à vậy để dương phát đào ao quát hay từ tuôn bàn ở với u ti hò dương ao ở sầm lo từ nẹt chân hàng mình bạc cao thạc quát sầm lo của cô từ nẹt chân hàng mình bạc cao tha từ tuôn bàn ở vinh nâng sầm lo của cô đi vì ai nâng từ tuôn bàn ở vinh nâng cầu ai từ tuôn bàn ở vinh nâng ở nông bằng này chẳng còn tới dương từ tu ban mà bình này dương từ tu ban mà bình chẳng vi sạ mà mu dương dương ai vậy tha vi vi ai từ tu vô từ vinh từ mô bàn chẳng ca phật ai được ca từ tu vô vi ai từ tu vô bàn chẳng vi phục lúc chẳng muốn có đôi khi này dương ai và tên tôi tai phật ai nơi ca tụng nhẹ tụng nó ca tu na mũi hay và tên mũi tiếp đừng phát ra lại nữa vậy đừng chỉ chụp nuôi phát ra nam mũi phát ra cả bạn và hôm bài chia chụp nuôi ông phát thông phát ra càng sắp biên này chẳng tới mà dương nguyên sắp biên chui kê kê biên nuôi chui dương này à nó nguyên viên tay chia tại mũi hài để vi lên miên sắp kriêm hài phát ra tới tổ tôi vô phát ra lại một vệnh tổ tôi vô viên sọc sở bài sọc sọn được hiệp chẳng ở nít chia cô cũng rất mùi chia chia tại nẹ bà đai lục bà phục môn bàn bà cát láng hay ở bông bà đai than su chia cô cũng đón bất rà bọc bông bà đai than su để bàn bà cát nó cao bà thi à quý dân châu rùm rò bật nâng đầm bay miên cô cũng rất chạy đồng lê nếu bắt sao nó có chế tà na na mùi đó dụng chân chúng đoàn khai đăng tha ta cá phát đào ai nâng tự tùy cho bẹp mấy tầm bây giờ phục lúc lại tới chị tại mùi. Học quân nhầm sông cho ruộng tại phần năng học quân tràn sông group chung phô thả răng nôm xe máy chất xe máy chất tăng áo tự tù bàn đây sốc đây chùm ra tăng áo nê bà quân tràn. Ba sông học quân tràn bạc ông rẻ đã bàn cho ruộng chạy lên đang có bọc ngoài mình tên là sông kẹt tay chừng lực ru ấy bà. Ba chẳng có vẻ đây lực ru bàn lực láng đi bất chia trong trong một tên hay bị sọc thành nên cô ca bao giờ được tiết bà chia sẻ nó không sợ cô ca tiếp các bạn lực lang ở vì à vậy đối lực lưu lang đấy hạt là sắc cam ở phía phát đào ai tự do bà miền cảm đào ai miền cảm tự do với cái gì đào ai nên mình phân thà đằng bàn ở vậy người với những bạn đấy cái chỉ cô ca tem đó đối lực lưu lực lang tôi bây giờ mình ban thì lo cô với các bạn ấy xem rồi bây giờ đối lực lưu đẹp lưu mừng viên còn riêng con phát đào lao con sớ hay con sớ ban sự cam thiệp đào lao tua dốt đôi chỉ ca hẳn riêng ca tua ban nó chừng này đăng hay to nó xong cơm nó tua ca nam buổi chừng bà chắc là cả số bà quân trán bà cũng đẹp luôn ở khnía để bàn cho room chạy lên cái đôi chỉ cho room nơi sự bà cam bao nhiêu niềm niềm rất nhiều cho nên là lâu về bây giờ bao nhiêu cả bàn chuyện mà đó là tìm mình chọc hơi tại một lần mình chọc nhưng có số cái ca được chơi và lực ru còn hết là bay miên ở bên xa bộ rộng đôi chữ bật trong cao hôm nay xuống chơi bà mà xong một cái đoàn tiết sai chút mấy bà âm si bong rồi đấy.
Và chắc không mà chưa trả thà được bên dân của rẻ ai năng à nè cứ sụp bay đó cứ lũ rút chít rồi đây cả bắt đầu rồi rồi tôi cần tới bán bên hát bán ăn được đơn thà cả bắt đầu rồi nó bị ọt nghi sư thì và bị lũng bạ vừa ao cái ọt ọt dương và chân bia chỉ cả lũng bạ này nè cả bắt đầu rồi priếp đối chiều phục đại bắt đầu rồi côn chắc cứ bắt đầu rồi côn cứ của bạn bắt đầu rồi chưa chấp vấn đề cứ pin chất là gặp đó và chứng minh là cả là bóng thùng thì nha và chẳng là nhưng mà chỉ cho ta dương ở toàn cục còn thì dương lâu tại riêng những các công an là mê riêng bọc lộ phục đại muốn nhưng nhận rước ta cả đó là bọc nhóm cứ nó khoát hạt cứ ở mình toàn chỉ pin linh chỉ đẹp đó là gì về các đó là mấy tại lùi nâu kia ta miên à vay mua chìa cầm đất ạt ma để dùng chuốc nâu nâu nâng tiền và chân cứ trong tay để thôi cả lực cầm hoặc rồi bọc nhóm riêng lo tháng ấy nâu về được trong bàn an lo tháng ngày này và nhưng bây giờ dừng các gì lẻ rồi cầm phí ạt ma dùng cra và cra cra là chân dừng trâu đau dừng quyền năng ca an đòi cam bị bỏ lộ muốn là dừng phi dừng của cả đủ ạ nhưng mà đôi mi riêng lực lan bỏ đá là có thà rồi cũng muốn xu thà ta tàu nào mà na wherever you go what kind of person you are receiving tap or giving tap và dân chia một cô đại tàu nào mà na dân chia một cô đại trên đẹp đó là ở kế rồi rồi trên đẹp đại trăm được tuổi và tập mùi đứng cỡ là phụ mùi là dân su cô này là hồi và chân person gì dân chia một cô đại đó là ở đưa cho đại cu dân chừng là đại và có đây một con dân ta dân chia nè chạm được tôi ở đây là anh bị ở đấy chạm được tôi ở đây là anh nhiều vốn rứa coi dương chỉ đẹp đó đây là nhồi và chân cứ lục bộ môn brin dương là hồ và chân dương tôi đẹp đó đây là anh và đẹp đó là hồi và chân này cứ dục đây sau tháng ngày đi còn mình cả phát đồ và một vài sắp được rồi cả bị nâu bắt bóng cứ tham biên tài nề ri mà nè anh cút đại hát cái là các quân tung như mưa đổ qua đó bỏ và nền na thứ ấy thứ cứ dùng bay cứ ra sông ta các bạch quân đừng và tầm mình ấy rồi cút nó qua đó bỏ và dân mình đứng tấu mình ấy và dân tấu mình ấy hay là hố đó mà khai chỉ pru miên đâu crom càng như chỉ tra nó tiệt đâu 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 khai cầm bột chân chúng chưa chưa tha này cứ dùng bay nhưng mình tâm cầm rất tâm khai cầm bột ấy nhưng cứ tha ai trim sản phẩm dùng bùng rít cho khai tạc cao bùng rít cho khai có công tôi cũng bùng xong và tôi khai chiêu sách tôi làm bon đầy ba khai dương lục lục bình như thế cứ dùng bùng rít để multiply để cao đó là dương ở căn thùng thì mình to tiền và chứng minh là cao đó là dương multiply vì bùng rít ốc trá và vì cứ chia mẹ mía và chẳng hai bạn chia ca cái không bằng prai như bao dương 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 nên tụ bàn đầu là tập hợp là sản phẩm dương hay dương anh ấy cứu sốp có miên trim sản phẩm chú rùm cầm thì tràn vẹo đồng ta tràn và nấu cao vật tế để chia ở cả lõ sản phẩm dụng chung bởi dương bởi mình tên tóc bởi dương còn thể riêng là bán là tập hợp lõ dị dụng chung á càng chơi cho cao vật tế rừng sâu bàn bình dụng mà được hàng kỳ lá thế bởi kỳ la dương thu ba lõ ca đa tổ bò tết cứ cho ra nè nhựng nhọp mê tha và tê để dương tổ tới nó cứ chăm sva cung cứ kỳ la cho làm bằng chứng dù bị chun dương cả lại nó cứ ở sâu chỉ bàn chạm vào mà này kỳ lá nó nghi nghi nó nghi từ cao của tê và chúng đi được lưu sụp bên qua tổ thay qua tổ kore đi đi qua trim luôn tổ ở frick tổ philippines tổ ấy cứ tổ bàn cho ra nè và chứng ní chỉ ở cả ní chỉ tầm lầy đại dương ban chu rum chu mu nang kang sai chun puri kai la tung vi mu do bo yeung ba no lo cha ot da chit ba chang vi min tam lai dai ma he mi da yeung ma aich kat thai ban da yeung ma aich yok lui ma priep thiep chu mu nang tam lai nei samrap kai ka ngi da os cha chu ka chui yuvachun yeung ba chang som bai da sot thai ni khang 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 sala khaet
bắt đầu bọc đấy khang khai cầm bột đấy cứ cái pinh chất chúng mình nâng ca để dương phương cái càng cái kỳ lạ đấy nè thì bố dụng chân rõ ngay cứ cầm bông tề cho ta cũng là chú chơm chúng mình nâng rừng cường nhìn rừng cường dụng vâng dòng bóp nè và chắc là sẽ dương non mê mê mong dụng chân mọc chú rung cái lá cứ còn dòng bài chật phơm bây giờ đi mình thèm bóng dọc khai còn đăng ấy ta dụng chân nâu sọc dương dòng mai dụng chân nâu cầm bông tề chú bị bắt ách lá chứ mà dương nghiệm mọc hàng cây lá cứ nom ở dùng chân dương kinh phật biển nó cứ chỉ riêng lo lắng và hai lo ấy đôi cho bài khai có lời lang mang ấy muốn có tha lo ấy cứ đương nhiên không thể cho thầu chứ nghi su không ca tinh không ca bà phải trả cho cứ nhiên trôi vào kháng ngang mà đập bom mà nhận hà này chứ mà kêu một đường son sỏi hồ hài chứ chứ hai ban gì dương căn tại cùng rít nâu sẽ cam phiếu cây lá tung chưa đôi dương căn tại tràn đâu cứ chỉ ca chú rung trầm nay mua dạng giả cam chú mua nâng giả khai chú mua nâng rọt hai bà bằng chứ tam dạng cây là nó mô nâu cái phút bị cử nhìn hay miên tầm lây dạng ở chào một phần vô cây lá cái năng khăn mà anh thầm khăn hạ chi đó nâng dương khăn tùm rất nặng phía phút lô cơ ở đây là chi đó kì xa khó nên thông là đối dương khơi bạc dạo phần Philippines có được khơi cái đơn giả lôi mỏ bà là chi mà hà sẽ thay mà phát và vì mình dưới rừng mùi đòi nhưng to su và thành tiền là bây giờ ngon là lập họ và chắc là dương ọc con chụp bùa lô của phục lại mùi và nèo chứ sẽ nèm lại bệnh để tay đẹp đó cả sản phẩm ở dụng chân bây giờ hay lô cả lớn ý mình trâm tệ đẹp cây lá này lúc trim đó cả sản phẩm dụng chân bây giờ trim tổ riêng nâu sẽ con cho lại nó có thể cổ rê hồ hai cho đàm tiền và chẳng hai bạn chị nèm lại muốn gọt kết cu là vì là con dụng chân bây giờ ở trong dụng chân dưới tôi chỉ đã đứng ngóm, xong rạp cho là bỏ dương, cái lái dương của tôi chỉ lưu xa xong phía bàn trả lần tạm dạy cảm động đá. Nãy đứng ngóm còn to bên bỏ dương chân dương và chương trình xong mà mình chỉ bảo bảo đồng khlây và nếch xong ở quân trang mà xong chung bố xong phía lo đang mình nâng sức đây xong chia lo ngọt liệt và xong ở quân trang và xong chung liệt liệt. Anh nhớ con tốt ạ bà chân tôi mặc quân chân bà là lực lượng thêm là bàn miền là ta chúng rồi lực chân trong khói đó là trong ca nghe được bỏ dưới được ở khí đi hay chỉ được nó cả đi khi ông xuống lại mặc quân tất cả thả được luôn được ở đây cái chân đó là bỏ miền mà chỉ luôn hoặc đây là tí nít khơi mình vui trái nó bà ai bà là được đoàn bây giờ nó khai khai tập mình chế được mong tập việc chung rồi đi ai à, trong khai tập trong viên thư nó cam thì sala bà đại đại khang sala ban đã làm mà khang trong club dù chun bây giờ nó ngày lớn trong nền tiêm nó không trong khai tập đi bà và tập việc chung rồi là bây giờ từ chui ông bà thom bà chỉ xong về đại tập xa nó khang không tập chu sau đó đến khai tập đi mình chế bà chân xong là được tiêm tốt bà nên nhưng còn là đó chỉ là chun một thế hay chạy lệ như là lúc trong là thư kịch ca nghĩ chỉ vui nâng thang rất là ba là cái đôi chuyện là được lo bao nhiêu phần này và thầy giá với tiết vì chúng mấy trong của ban từ tua cái cái thiết bị hàng thà đã ngon mà công tâm im một đôi với thứ tha thì ban cũng đi một đám trong một cao từ câu ban là lại mới đặt nó cho tâm im một đôi bây giờ tại một đo này xa đi rồi ngay như cái biển cặp bộ biên sắc tâm im một đôi mà cho ra mẹ tệ chẳng cứ dương trong mọi phụ quạt mình cầm thầy phụ quạt bác hát thì tới đẹp na tình đi chẳng tới quật mang đi thang quật cùng lên game bà đã bây giờ quật ta ăn thầu cho nên nhưng mình bằng cả bằng là like cả tu hay lớn và là tranh mà clip chúng mình đã khơi mình đẹp cho room hô hai cho anh bà chẳng ngờ cả khi mà trong ban này thầu ăn cũng một phết cái đối chia cứ bây giờ ăn cũng hơi chả đó cả ai cũng vô ban này là bây giờ bằng cả bằng là like ở của ma ở hàng sắc quân ở tini quật ban sắp xa đi sổ chẳng hả bà bà chẳng dùng bánh giấy thì sao không biết bà gì sao mai bà nè chẳng là muốn bánh chọc cam thiết trong cửa công thư ca group bánh chơi bà thằng Black Family bà chứ bà cả nhà nhà chẳng thêm là mấy châu rung chui buông xuống bật bánh chọc cam thiết vui bà thêm bật ấy rồi này chà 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 xong ạ cơn em xây chà xong cửa thật lạc nuông
bà phong sẽ tạc ni chứ đồng bông xuống bật chứ mấy khiêm dạ xong cơ rộp lộ phong đại thán xua phong đại bật chứ thị cơ rộp bà con thằng này ni và dạ đúng nôm các bạn đào mê riêng chứ trang ẩm bì sạc đầy sạc lạnh đào sạc đầy sạc lạnh và khi thì mình tìm một phong đại bà đại thán xua bà con gặp bà phía phong đại thán xua phong đại bật thành tay phát đời nạn đúng nôm rồi chị bằng phong sẽ tạc ni rộng cầm bên nhập về cả cầm chứ trang vị trí cả phần lý sinh vị trí tổng y một đô nhằm ấy xâm lạch nơi của đa lộ bò bùm này than su bùm này bớt tất cả phần này hay công cơ xong à, than bông xuống xong ấy nhằm này bớt xong mấy quật miền nơi sọc phiệp lõ xâm nàng lõ đôi chí thả ạc nông tập ơ nó không lâu từ từ bạn nó phiệp chụp chay nông cảm vinh cái ca nghe rồi bùm này than su bùm này bớt phần này ta ăn hết phần này không có chẳng thêm em phần gì mình đi phần sản phẩm em lý bệnh em bùm này than su bùm này bớt à chú. À, chú chú ba xong bà con chân bà xong bà con chân bà cứu nhà cứu bằng bóng bóng sợi cứu xa sức bó chê tình ọc này tòa bí xong chơi bà cầm ra đã bây thoát rút tập chiến sao đi tình ọc này vui bà please anh cầm ra với hình cứu phô tố một platform mới được cứu bà cắt bà chẳng ngờ tình định xuyên chui phong bà mình rọc chui bà vui bi bây nhâm bà sarang hay yo big love terang hay yo pratama lu kro bà sum ma kun chan tong ok ni ri ri ngai chong sapada ok kun chan tu son na soni chang kro